kpi sobie z papina, który stara się o jej wzgląd. Jak w dezercie ryby, co to szyni z rok febowy, niesie z chwarem śmierć lili. Aż na koni białej głowy, a zebrana na łukicie, płodorodna kropla rosy. Wraca z wędłej nowe życie i unosi pod niebiosy, równowładna, równoczynna, prezencja twoja miła, staroszanko, miodopłynna. Dla twojej osługi było, już bliski był zwienienia, gdy twe oko wszystko zmienia, oby kiedyś dały bogi, aby niosąc odwet drogi, nim czas raźniej machnął kozą, był twym ziarą, był twą rosą. Równie z rytmu, jak z oręża, tak sławnego dostać męża, jest zaszczytem białogłowy, ależ każdy dziś młodzieniec miłosnymi czyciemi słowy. Zwykł przeplatać ślubny wieniec, trudno zawsze dawać wiary. Czyś nie wiesz, wielkie nieba, czy się kocha piękną Klarą? Czyliś na to przysiąść trzeba? Że się kocha, nie potrzeba, a że zawsze równie będzie i przysięga nic nie znaczy. Ach, na serca mego grzęcie, niech twoje żanko bujać raczy, a zadek ten twój mały puści po ziemi wieczno trwały. W dawnych czasach rycerz prawy lub ozdobią wiecym sławy, lub ostaczał krwawe boje, nim oświadczył miłość swoje. Ku czci drogiej swej kochanki w turniejowy wjeżdżał sztanki. Tam na kopię dzielnie gonił, po 10 zasadzał z konia i dopiero gdy się słonił, wziąć nagrodę z lubej dłoni. Płakał, aby sercu miła, kochać mu się pozwoliła, by mu wolno pod jej barwą kruszyć kopię, miecze ścierać, dla niej tylko żyć, umierać. Z tego stroju i z tej broni marzowego znać piastuna, co rycerskiej w bieg pogoni, od bieguna do bieguna, oby Maja, moja Artemiza, w siatu groźne to żelazo. Krwią dąta na tym śmiałe, przemówiło choć to razem, wam na wiarę, nie na chwałę. Czy na skalę chrud kamienny, gdzie działami mur brzemienny, gdzie bagnetów osrywały, gdzie sklepienie zdzid i siam siadli. Tam był chłopczy lew zuchwały, szelc boski rębać jami. Jem, się, sik, ryk, śmierć dokoła, tu bezbronny pardon woła, tu dziewica ręce łamie, matka płacze, dziecię chwili, ale spada moje ramię. Przebacz zapał z grozy krwawy, rycerskiego uniesienia, ale widzisz, dość mam sławy, brak mi tylko pozwolenia, bym fortuny stanął rzędzie, którym celem Klara będzie. Więc zezwala. Przyjmij śluby. Hola, teraz lata próby, nim dowody posłuszeństwa, wytrwałości i śmiałości. O królowo wszech piękności, ornamencie człowieczeństwo, powiedz w ogień skocz papkinie, a twój papkin w ogniu zginie. Nie tak srogie me żądanie klejnot rycerskiego stanu, pastwą ognia nie zostanie, lecz powtarzam wasz moc panu. Posłuszeństwa, wytrwałości i śmiałości żądam próby. W każdej znajdę powód próby. Posłuszeństwa, chcąc dać miarę, milczyć trzeba 6 miesięcy. Nic nie gadać? Tak, nic więcej. Wytrwałości zaś tam wiarę, gdy o chlebie i o wodzie. Tylko przebóg niezbyt długo. Rok i dni 6. Jestem w grobie, ale zawsze twoim sługą. Za śmiałości w tym sposobie da mi dowód, kto dać zechce. Oddalonej stąd krainy, jadowity potwór słynie. Najmiężniejszym trwogą bywa, krokodylem się nazywa. Niech go schwyci i przestawi, moje oko nim zabawi. Bom ciekawa jest nad miarę, widzieć żywą tę poczwarę. To jest wolą niewzruszona, a kto spełni, co ja każę, ten powiedzie przed ołtarzem.
tego tylko będę żał. Krokodyla! Tylko tyle. Co za koncept puka-duka? Panną w głowie krokodyle. Bo dziś każda z grozy szuka, to dziś wolny, wdzięczny, ładny. Co za bójcie, sośka radny. Dawniej, młoda pani Neśka, mili się kochankowi. Daj mi luby, kamaraćka. A dziś każe swoim powie, jeśli nie chcesz mojej zguby, krokodyla daj mi luby. Brawo.